Ministru Justisa Sérgio Hornai deklara, kona-ba prosesu estradisaun ba sidadaun Filipina Arnold Teves JR, governu iha ona desizaun própriu atu haruka sidadaun refere fila ba nia rain. Ministru Justisa Sérgio Hornai hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun sesta ne'e. Nia dehan Konstituisaun hateten katak ba estradisaun tenke iha desizaun definitiva ida husi tribunál. Governu hein hela sei halo artikulasaun ba buat hotu. Bom, ha'u iha dezde prinsípiu, ha'u governu mai haree situasaun sira-ne'e dezde iha prinsípiu dia 13 de abril, ha'u halo ona desizaun polítika ida, depois koordena, konsulta ho xefe governu relativamente sobre kestaun ne'e. I ha'u hatete tiha ona dehan katak governu iha desizaun própriu ba ida-ne'e, a favór atu bele haruka fujitivu fila fali ba iha ninia rain. Se iha desizaun ne'e, mas tanba ita-nia Konstituisaun da Repúblika hatete dehan katak atu ba iha estradisaun tenke iha desizaun definitiva ida husi tribunál, tuir ita-nia Konstituisaun. Nu'udar polítiku no nu'udar ministériu responsavel tuir lei ezekusaun penál kona-ba estradisaun nian, kabe ba Ministériu Justisa atu haree no koordena atu bele halo prosekusaun ba iha estradisaun nian, maibé tenke fila fali ba desizaun definitiva ida mai husi tribunál. Emerenciana Pinto, STL News.